Toi aijja añára ibá program ibá gorá zadde kiyólla hoilé goto 2 mac hañsá asé age lóti kemor mazé bout dilla problem ókkol óiye, ere maramari óiye, bout manúic mori giyói, gór hodún zolai diye. Toi yián loiyóre añára bicí ocántir mazé así. Toi ocántir mazé tákile yó ekkán bordac goré de yián ekkán limit asé uá. Toi ehón zehón zendilla mamela óiyer yián añára bordac gorí faridde limitor cross gorí giyói. Toi foila ekkin icara añára hoói saiyí, notiya, aró mamela óiye, bout manúic mori giyói, yiánor mazé añára dil fári zargói, étalla aijja niliyóre hoóidde ki hoilé, ziín ere kemor mazé crime ókkol gorá giyé, zendilla gurubor namor mazé goríbo gorók, crime is the crime. Ze crime goríbo, íinoré añára criminal mataiyum. Íin óiye de crime ziín goijjé íin, añára international law mozin ó yián accept gorá no za. Añára dórmo Islam mozin ó yiánoré totally accept gorá no za. Yián onoráre message dito mone hoór. Toi ki hoilé, zedukkún ere crime goijjé, ze honó group e gorók, ibá uggúa honó ezzonor gaar uore át tuillé de, endilla crime ekkán ekkán bekkúnoré añára condemn gorír, aññí nize baze personally condemn gorír. Iínoré honódin añára gom manúic, iín hodún añárar koumolla kissú gom goríbo hoiyóre añárattú accept gorá no zaibo. Kiyólla hoilé, nizor koumolla ziín ham goré, iíne nizor koumoré endilla toziya no de, endilla ki hoilé, añáráre Borma government e military e zendilla zulum goijjé, endilla zulum óiye. Endilla zulum añára Ruáingar bútore Ruáingaye gorédde ya hondilla óiye hoilé, añáráre Ruáingar zalanittú Ruáingare baso, en óiyore ekkán ói aiccé, Save the Rohingya from Rohingya Criminal, endilla mikká ói aiyér. Toi yiánor zoriya ehón añára bicí sintar mazé así. Toi añára hono onorá yiánoré tiya gorai felo hoiyóre request goríbolla hoóidde no. Onorá gorédde iín bekkún golti, bodda bodda crime óiye, yiánolla aijja duniyar mazé ki hoilé tuáñráre honó punishment no ailé yó, Allar torfóttu honó hámaka ekkán punishment aibó de yián onoráttu buzá foribó. Toi ki hoilé, arekkán ki hoilé, zibá Borma government e ere UN or mazé hoibá né, ziín international community r giya ókkol asé, government ókkol ar hámica hoóde hotá ókkol, iínoré onorá ham loiyóre proof gorai diyó. Yiánor zoriya sámmottú zibá ki hoilé, añárar 1 million ziín refugee community asé, iínor repatriation or mazé tiyai zaiboi. Bout dilla, ya iín baade odda Ruáingar ekkán ijjot. Añára Ruáingare duniyar mazé sine de uggúa peace loving people. Añára bicí cántire fosón gorí. E manúic iínor bútore endilla ekkán ki hoilé, crime ókkol óiye de yián koumolla bicí beizzoti óiye. Tuáñra hodún maincór zoriya aijja kemor mazé asé de 10 lak maincór beizzoti. Iín baade aró duniyar mazé 20 lak anik Ruáinga asé, iínor bekkúnolla beizzoti óiye. Toi yiánoré buzá foribó ki hoilé, nizor gaar mazé Ruáingar lou asé hoilé kissú ham goríbar cót báfa foribó de, aññí goijjí de ham yián, oinno añár koumolla ki óibo de yián báfi zana foribó. Tuáñrattu ki hoilé, insaniyot giyói giyói, tuáñrar ducmonoré goró hoór, giyaré goró hoór, iínoré insaniyot narakór, narakór fura koumoré tuáñra nainsaniyot gorédde yián dahá zar. Toi añár torfóttu ki hoilé, tuáñra gorédde ham iínor mazé, ziín crime ókkol gorór, iínor mazé honó, ki hoilé, bout manúic naraz óiye, bout, fura community ye naraz óiye, fura community ocánti óiye, endilla ocántir mazé añára yó fúañre así, fura koumolla añárattu zendilla gorá forer, koum cánti faibálla yiánolla añára gorí zaiyum. Onoráre honó, onorá aijja átor mazé wan asé, yián asé, tuáñra gorí faribá hoiyóre, endilla honó añára sai no tákiyum. Añárattu zeddúr capacity asé, añára galottú zendilla niyalaiyóre tiyag raí faijjum. Añárattu duniya loiyóre miliyóre zendilla gorá forer, Bangladesh government loiyóre zendilla gorá forer, endilla goríyóre yián hámaka tiyag raiyum. Ze nainsafi tuáñra añárar refugee ókkololla, añárar báiyain bóinainolla goijjó, iínolla yó añára giya insaf, justice anibálla hámaka kucíc goijjum. Lekin tuáñrattu ekkán duniyar mazé tuáñrar gá tuáñra insán hoiyóre ekkán báfile, tuáñra ziyán nainsafi goijjó, yiánolla insaf dibálla kucíc goró. Ar tuáñrattu ekkán insán hoiyóre tuáñrare tuáñra gonile kemor mazé ar sámmottú endilla maincóre toziya, endilla nainsafi nogoríbálla, yián añáttu hoó zar.